Hai hai hai, assalamualaikum sobat gacor. Ini kemarin ya, bukan kemarin sih, waktu pagi. Ini habis COD jam 6. Kita mau COD ini menurut saya burung istimewa ya. Ini namanya lurik. Ini burung unik ya, burung langka juga. Ini asli burung migran ya, bukan burung Indonesia. Ini saya waktu beli harga sangat murah sekali. Yang di pasaran ini lumayan mahal. Ini di orang pikat sangat murah ya. Menurut saya ini worth it sih. Ini cirinya ya, sudah kelihatan. Kalau cicik